this. Maybe the feel is different. This one you don't have. It's just different name. Expression. That's correct. So just save and then you'll continue. What people จะเข้า training ไม่ so IT ของพี่ฟิวค่ะที่ดูแลพี่ฟิวเป็น2 คนอ๋อค่ะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นคนเดียวกันเซิร์ฟเวอร์ถ้าเซิร์ฟเวอร์ถ้าเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์จะเป็นฝั่งที่ไม่ได้เข้าในนี้เลยจะเข้าอาทิตย์หน้าใช่ไหมใช่ครับOkay, so the next one นะคะ I'm just going to show you more type of data นะคะ function จะไม่มีเพิ่มแต่ว่าอยากจะ show data type นะคะ but before I show another kind of data I'm going to show you set variables นะคะ remember we have done variable in the front end ที่มี input box แล้วก็ใส่ variable เข้าไป this year last year ใช่ไหมคะ last week so in Qlik View นะคะเราใส่ variable ที่ไหนก็ได้นะคะสมมติว่าเราใส่
variable new sheet object input box input box so if I click new variables นะคะ this year this variable จะ store ที่ document property อยู่ใน variables ตรงนี้ค่ะจะมี this year เข้ามาอันนี้คือ variable นะคะ front end เราเพิ่ม variable ได้ back end ก็ได้นะคะ so this one is last week we talked about this input box นะคะ but today I'm going to talk about edit script นะคะไปที่ edit script เลยนะคะทุกอย่างนี้ค่ะคือ variable หมดนะคะอันนี้คือ built-in variable so in Qlik View when we want to set variable เราใช้ชื่อคำว่า set นะคะ set so set if I want to you know sometimes like earlier we have problem when I copy the file I need to change all the path because right now all my file is under my path if I share you my file I need to change all the time so now I want to set the path to global path นะคะ so I want to set path สมมุติว่า qvd path นะคะอยากจะใส่ set qvd path นะคะเท่ากับเราไป copy นะคะ c path folder ของทุกคนนะคะ so I do this single quote and then copy the path from your data and put it in single quote close so this is my qvd path set qvd path นะคะเท่ากับแล้วก็ไปที่ database copy qvd นะคะ copy จาก c นะคะถึง qvd backslash เอาด้วยนะคะ backslash นะคะแล้วก็ single quote ปิด semicolon so next time if I want to share my file you just come and change here ก็พอแล้วค่ะ just one place set qvd path ชื่อ variable อะไรก็ได้นะคะแล้วก็เท่ากับ c ต้องใส่ semicolon นะคะอยู่ถ้าเสร็จแล้วต้องใส่ semicolon so if you notice every line เสร็จแล้วต้องใส่ semicolon นะคะ okay so now let's use our variable so let's copy my variable nameไม่ใช่ single quote เท่ากับอันนี้เท่ากับก่อนอันนี้เท่ากับอันนี้ตรงนี้คือ semicolon ไม่ใช่ไม่มีชิปโอเค qvd path ใช่ไหมคะโอเคcopy qvd path so come to shipper นะคะ so in this case I can the first track is you highlight C นะคะแล้วก็ถึง qvd backslash ค่ะ highlight ค่ะแล้วก็ใส่ control F นะคะ control F คือ find นะคะ find and replace ด้วย dollar sign นะคะ paste เวลาอยากจะใส่ variable นะคะต้องใส่ dollar sign วงเล็บค่ะ so you can replace ค่ะ replace so right
now I just replace everything ที่มี C until QVD slash นะคะเอาไปที่ต้องไฮไลท์ที่แบบมี slash ด้วยค่ะ Control F So now you can click search all tab นะคะ search all tab นะคะ แล้วก็ replace ทีละอันนะคะ ทีละอันค่ะ everyone replace but make sure you don't replace the set นะคะ set ไม่ต้อง replace ตรงนี้ค่ะ set ไม่ต้อง replace นะคะ replace แค่ folder ทุก table ค่ะ So how do you? So it become like this. It become from, and then you use $sign QVD path shipper.qvd. Why have you used the $sign? $sign is when you use variable. So whatever you use you create variable, you cannot put QVD path. It's a syntax. When you use the $sign bracket, you recommend this is a variable. เวลาใส่ $sign แล้วก็วงเล็บนะคะอันนี้คือ variable ค่ะลอง reload นะคะถ้า if you reload it should reload without any error นะคะ I did replace all. The reason it didn't change it in main is because I wasn't shipper, right? Oh, no, you haven't. Let's see another table. How about main? It didn't change it in main. Oh, because you didn't click all tab. So try again. Can you go to order? Yeah, it didn't change. So can you highlight? Let's do this. Okay, Control F. So you need to search all tab. If not, you will just search this tab. Okay, so Replace next. Replace again. oh, that's why I can't do replace all. Cannot do replace all. Just the main. Yeah, leave it. Okay, this one close. So you need to set search all tab. It will search all tab for you. Yep. And then you say try next. Yes. Replace. Replace. Replace again. Replace again. This one no. Don't replace. Oh, question. And if I'm going to use An SQL or MySQL database. yeah. And I have to use ODBC connection. Yeah. Do I have to force the No. 32? No. I don't have to. And then you need to ODBC, right? You need to install the MySQL driver Okay. and then connect to using ODBC. But because built-in doesn't have the MySQL driver, when you install, you will be able to connect to ODBC. Okay. Customer ID view not found. Customer ID download order or do order.
ขอบคุณค่ะผิดค่ะกดIf I buy the license, if we get the license again, doesn't matter where I use it. doesn't matter. If you have the license, you already apply in the Qlik View Geography doesn't matter. desktop. It doesn't matter when you use it. It's using this machine. This machine. Yeah. So if I took this machine to the US and used It doesn't matter. But then when you want to refresh your license, you need to be able to log on to the current server. So I cannot connect current server. Because it's considered in the same company. So if you're in US and you're using desktop version, desktop version, the license will expire every 30 days. So you have to connect to the server of the Qlik View server here to release the license, to refresh the license, let's say that. But then if you're in US and you have VPN incoming, then it's fine, no problem. But my data is not on this server. Data, it doesn't matter. You just need to come and get just like come in and refresh license, come back again, and then do your own data. But my desktop is never connected to this, so it has to be connected to your server. You have to connect it to the company server, yes, to get the license. If not, then you don't have license, then you can do a personal edition. This one is free for life. That means personal edition, the only thing about personal edition is you create your own, you can see your own. You cannot copy the file and give it to anyone. I can share only static report, right? But if you want license, you want to be able to open everybody's file, then you need to log on to the I server. have a question. The static report, is it same as if I select 2007 to filter it, will it filter? Yeah, it will be filtered. It'll do all the filtering Yeah. stuff, but it won't update any data. You cannot update. That's the only difference between, and I can share a static report. You can share that, yeah. You can export to PDF or anything. No, so if I do whatever I do, the dashboard, can it be shared? Like, You need a server to be shared. That means your file, your QVD file, your Yeah. QVW file need to be sent to a server, which is what that pertains. okay, So if you put in a server, whoever come into HTTP using the browser to that server can see it. okay. That's what the reason why we need a license for server. But if not, then you have to export to PDF. Okay, Yeah. This is understood. static one. Understood. Thank you. So set path, okay นะคะ okay นะคะ Actually we have two paths, but I'm going to just use one. So right now we have QVD path นะคะ Remember we have a data which is our supplier. Supplier is C under the data source. So if you want to do another path, you can say set data source path equal to. So in that case, every time you share your file, you don't have to go every single time I go here. You just change here. So this is variable. Okay, let's get another tables. Can you open the email.exe? Go to your data source folder and then open email.txt. Open in any text flag or notepad flag. Don't worry about the syntax, the script. This script is actually, we are loading something. We are loading a field MID as employee ID, and then it's going to do if this then that. This table is going to build an email account for all the employees.
ทุกคนนะคะทุกพนักงานนะคะจะได้อีเมลจากเทเบิลนี้ค่ะคือ if last name เท่ากับอันนี้ so don't worry about the if okay so what I want to show you is ถ้ามีคนอยากจะใส่สคริปต์เขียนสคริปต์ข้างนอกไม่อยากจะเขียนสคริปต์อยู่ใน Qlik View นะคะแค่อยากจะเขียนสคริปต์อยู่ใน Notepad หรือว่า Word อยากจะ import เข้าไปที่ Qlik View เราทำได้นะคะ so if you want some people do not want to use Qlik View to do it they already had the idea they do the scripting they can import the script from the txt file outside to Qlik View so we go to Qlik View sorry go back to edit can you change the path นะคะ so we are actually reading from data source m of the excel จำ excel นี้ได้ไหมคะช่วยเปลี่ยน path นะคะไปที่ data source นะคะช่วย copy data source can you please copy your data source path copy นะคะ and then replace c to your data source so it will read from the m of the excel ค่ะ if not it cannot find so you go to your data source folder ไปที่ data source นะคะแล้วก็ copy path นะคะแล้วก็ใส่ที่ text file นี้ค่ะแล้วก็ save เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ from C นะคะ until data source ค่ะวางไว้ที่ txt ช่วยเปิดเมื่อกี้เปิดไม่ได้ช่วยเปิดอีเมลค่ะอีเมลค่ะแล้วก็วางที่ y เอา y เอาค่ะจาก y นะคะ y ก็ได้ y ถึง data source ก็พอค่ะ save ค่ะ only until the data source นะคะ m of ไม่ต้องทับนะคะตรงนี้ไม่ต้องทับนะคะแค่ c แล้วก็จะเอาไปที่ data source แล้วก็ save ค่ะ so this is a script ที่เขาอ่านจาก Excel นะคะแล้วก็เอา employee ID แล้วก็ทำเป็นอีเมลนะคะ so let's กลับไปที่ edit script ค่ะ and add a new tab say email so this tab I want to load so I click insert include statement and then select database email.txt ค่ะเอาใหม่นะคะไปที่แท็บนะคะเพิ่มอีเมลนะคะแล้วก็ click insert include statement นะคะ include นะคะแล้วก็ browse ที่ data source แล้วก็ email.txt ค่ะSo when you do include แล้วก็ email.txt you only have this line นะคะจะมองสคริปต์ไม่เห็นเลยนะคะ save แล้วก็ reload ค่ะ so now if you look at your data you should have an email employee mail นะคะ table คือ employee mail นะคะแล้วก็มี employee ID กับ email account มี employee email so this is a way to load your script and do not let people see your script so user ถ้ามีสิทธิ์เข้าQlik View นี้นะคะไปที่ edit script จะหา script ไม่เจอค่ะแค่เห็นแบบนี้ค่ะ
which one you want? Insert? Just the email file is there, but the data is not. So data is not taken. I think you. I'm not sure. Let's see. Maybe you didn't change your path. Change all from data file. Can you right click and see what happened? Oh no, something is wrong. I think can you go to your txt file? Okay, go down. It's hard to read like this because I think you put a path in here. Can you copy the whole? Can you copy the whole thing? Control A. Control A. Control C. And then go to Qlik View. Edit script. Okay, can you? Oh, you're doing wrong. And you use this. This one. Yeah. You need to include the script, so it's not low. Delete it. So you go to insert, include statement, and then find the email.txt in the data source. Okay, that's it. And then can you try reload and see? Enter. Okay. Comes in. Okay, so it's include. It's used as include. Insert the include statement. Okay. The next file is very common. Is a budget file. So if you take a look at the Excel, budget.excel, user ชอบให้ไฟล์แบบนี้นะคะ user likes to give this kind of file. It's called a report format. It's not a raw data format นะคะ คลิกชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นหนึ่ง So the simple one, the basic one. So for example, I have a budget, I have an office, I have employee ID, I have year on top, and I have budget. Right? User like to do this because it's easier for them to see. But raw data format Qlik View นะคะอ่าน data คือแบบสมมติว่า office ที่นี่อันนี้คือ raw data format นะคะ But employee ID, this is employee ID. And Qlik View อ่าน year แล้วก็ตรงนี้คือ year ใช่ไหมคะโฟกัสคือ year แล้วก็ budget ทุกอย่างคือ budget. So this is considered cross table. เราให้ Qlik View หมุนให้ cross table นะคะ So we want to keep office, keep employee ID. อันนี้ค่ะคือ year ใช่ไหมคะอันนี้คือ budget. So let's add this table in. We go back to edit script นะคะ go to tab, add tab, and say budget. So first you go to table file. Click table file นะคะ and you select budget.excel ค่ะ So you see Qlik View ตรงนี้ค่ะจะเห็น2 line ใช่ไหมคะ
first and second header is 2 line, but Qlik View can only read 1 line. So you need to decide which one is your header. Is office, employee ID your header, or budget F2, F3, F4, F5 is your header. So for me, the header is office นะคะ so we need to make sure line number 1 is my header. So I go to line number 1 is my header office 123 employee ID 291นะคะแล้วก็อันนี้คือ P นะคะ on top is year and in between is budget. Right now if we load like this, Qlik View will read 2003 is a header name, field ชื่อ2003 field ชื่อ2004แล้วก็ field ชื่อ2005อยู่ใน2005มีข้อมูลอันนี้คือปกตินะคะ nature ของ Qlik View แต่ว่าเราอยากจะหมุนนะคะ so we click next นะคะ next ค่ะแล้วก็ next อีกทีนะคะ so we need to click cross table ค่ะ so when you click cross table it will give you 3 color มีสีชมพูนะคะมีสีเขียวกับสีฟ้านะคะ cross table นะคะโอเคสีชมพูคือ qualify field which one is raw data format so office and employee ID you click qualify field เป็น2นะคะ click on top 2 so this one stays do not do anything ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอันนี้คือ qualify ถูกแล้วค่ะ office เป็น employee ID ถูกแล้วด้านบนนะคะ2 0 3 4 5 6 7สีเขียวนะคะเป็นอะไรอันนี้เป็น year ค่ะหรือว่าเป็น budget year so we put budget year ค่ะแล้วก็สีฟ้านะคะ data field คืออะไร budget ค่ะ so in this case we are going to say this one don't worry on top is a year inside is a budget แล้วก็ click OK เลยค่ะ so when you click OK Qlik View you see it will automatically หมุนให้เลยนะคะ budget year คืออันนี้แล้วก็ budget amount คือแบบนี้ค่ะเวลาเราทำเป็น selection box นะคะเราจะมี office employee ID budget year แล้วก็เราคลิก2005จะ sum budget เท่าให้นะคะ so this is the way Qlik View ทำ cross table นะคะแล้วก็ finish ค่ะsyntax ของ cross table นะคะคือ budget year budget is the cross the first 2 field is the fieldที่ stays okay and number 2 here tell you how many field is qualified ถ้าใส่2นะคะคือ1 2แล้วก็หมุนค่ะโอเคนะคะ if ถ้าอยากfor example I ไม่อยากจะมี office นะคะ for example I don't want office I only want employee ID I remove office นะคะตรงเนี้ยค่ะเราต้องแก้เป็น1ค่ะต้องจำได้นะคะ cross table สมมติว่าเราอยากจะเพิ่มอีก field 1ชื่อ test s a so now I have 2 field ใช่ไหมคะ2 field แล้วก็หมุนใช่ไหมคะI need to put 2 if I want to say okay this is sales as department so I เพิ่มนะคะเพิ่ม column นะคะตรงนี้เราต้องใส่3โอเคนะคะ this is cross table so for now let's just make it simple make it 1 office ไม่เอานะคะ I want to just make it very simple linkด้วย employee ID อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่1แล้วก็ reload ค่ะ so when you control T you will be able to see budget employee ID budget year and budget
cross table is not, how to say, is not the best data source. So if your user or you yourself have a report format which is like this, it is a bit limitation. For example, if you add years, this is 2003, 4, 5, 6, 7. If you add another year, 2007, 8, it doesn't automatically update for you. ต้องไปที่นี่เพิ่มแปะ cross table นะคะ so for example if on here ตัวนี้มี 3 4 5 6 7 ใช่ไหมคะเราอ่าน7แล้วปีหน้าเรามี 8 9 10 คือจะไม่เข้านะคะ cross table so a lot of other customer เขาใส่แบบ10 ปีเลยค่ะแล้วก็ใส่เข้ามาก่อนแล้วก็ใส่0 แล้วก็จะเข้า okay so this is the way to work around on cross table ค่ะมีคำถามไหมคะไม่มีคำ and then when we read Excel if the user come and change to another column this will not work Qlik View ต้อง have to have the same structure same field name for Excel yes It's showing the table as sheet 1. yeah because you didn't put a table name we forgot to put the table name here so here we cross the table this is still a data right so we need to put a name budget colon if not it's going to take the tab name which is sheet 1 as the table name but this cross table is considered Qlik View handle this very efficient, you know, because a lot of BI cannot even read the cross table report like this. มีคำถามไหมคะ Are we ready for another cross table? So I want to tell you นะคะถ้ามี cross table นะคะสมมติว่าเรามีแบบนี้ค่ะ we have another one a lot of users ชอบแบบนี้ค่ะ another one แล้วก็ another one block ใช่ไหมคะ Qlik View อ่านไม่ได้นะคะ Qlik View อ่าน because Qlik View will read everything down so if I say office employee ID it will read everything on this as one table แล้วก็ตัวนี้คืออ่านทั้งหมดนะคะ unless you want to put if then else where ไม่เท่ากับอะไรทุกอย่างต้องใส่ so ถ้าเป็นแบบนี้เราแยกแท็บดีกว่าลาย table ลาย report แบบนี้ลาย sheet ดีกว่าลายที่เรามาดูใช่ค่ะรวมกันได้ So in the report, you can add as many data as you want here. There's no limitation. When Qlik View read, it will read the data. But you cannot, for example, if you add column on top, this will not read in. We will only read whatever in the script, which is 2003 until 2007. แล้วก็โชว์หนังสือไม่มีปัญหาโอเคถ้า format เดียวกันนะคะจะเหมือนกันคือเขาจะ merge ด้วยกันทั้งหมดในเซฟเวอร์เดียวกันก็คือต้องเลือกหลายๆชิ้นหรือว่าทำเป็นหลายๆแท็บทำเป็นหลายๆแท็บต่ออ๋ออยู่ใน edit script ใช่ไหมคะอยู่ใน edit script คือเราต่อกันแต่อยู่ในแท็บหนึ่งแท็บก็ต่อ1 2 3 4ลงทั้งหมดเลย
this is a long one, but I don't know. Shall we continue this or tomorrow? Still okay for another one? Cross table? Okay. Last one นะคะ last topic เมื่อกี้ค่ะ cross table ง่ายๆนะคะ only one block but a lot of time we have more than one cross table ใช่ไหมคะ it's more complicated ค่ะ มีหลาย department หลาย sales หลายอะไรก็ได้ so we have many cross table we have employee ID we have the year this group is department 1 this group is department 2 and this group is department 3 I just copy it to try to show you when Qlik View read the header นะคะ Qlik View will not read two line so how do I know which one is department 1 which one is department 2 so if we have something like that เราต้องทำ cross table 3 ครั้งค่ะ it's a lot of work I know but this is why we will request for raw data ถ้าเป็น report IT หรือว่า power user ต้องทำงานเยอะนิดนึงนะคะ so now we need to load one time two time sorry แล้วก็ three time เลยค่ะ so one time two time three time let's try นะคะ let's try cross table tiring sometimes my user give me a very complicated cross table I'm like let me work a few days so now can you comment your cross table นะคะไม่เอาแล้วค่ะ basic 101 let's do a complicated one so highlight right click comment นะคะคลิกขวาค่ะ comment ค่ะ okay so let's go to table file นะคะ click table file and then select one more time budget and select sheet 2 ค่ะ แล้ว comment budget ทั้งหมดทำใหม่ค่ะ เลือก table file นะคะแล้วก็ Excel คือ budget Excel นะคะแล้วก็เลือกเป็น sheet 2 นะคะ so now the field name ค่ะ field name I'm going to select my employee ID 2003-456 เป็น field name นะคะ so I move my line to 1 line number 1 so employee ID and all this so now I'm very confused I don't know which one is my department 1 which one is department 2 นะคะ but if you look at the data there's 2003 4567 นะคะแล้วก็2003 1 4151 61แล้วก็2032 456 because right now Qlik View still think that on top is a field name. Field name cannot be the same. For example, you have customer ID. You cannot have another customer ID. Okay, Qlik View will create a 1, 2, 3 on top as a field name. So for example, right now employee ID 203 ถึง 207 นะคะ อันนี้คือ department 1 นะคะ Okay, let's click next. next อีกทีนะคะ cross table ค่ะเหมือนเดิมนะคะ cross table ค่ะแล้วก็ employee ID เป็น qualify ถูกแล้วนะคะ attribute field เป็น year ค่ะ data field คือ budget can I change sorry year change it to budget year ค่ะ so 1 budget year and budget and click OK and OK. Finish. So you see, we need to manually change it
So the first thing we need to do is rename the table to budget colon ค่ะ So if I look like this, I don't even know which one is department 1, 2, 3. But I know it by looking at the date. So can you manually delete 20031 3 1 นะคะ until 72 ค่ะ remove เลยค่ะ So this part, the small part คือ department 1 นะคะ I add another field hard code เข้าไปค่ะ depth 1 as department คือเราสร้าง field department เพิ่ม field department นะคะ inside the department my field value is depth 1 ค่ะ so we have 2003 4 5 6 7 นะคะ ไม่มี colon ไม่มี comma นะคะเอา comma ออกค่ะ Okay and remember we have 1 field 2 field ตรงเนี้ยค่ะต้องใส่ 2 ค่ะ if Qlik View do not put anything it is default which is 1 earlier is 1 so we need to do it ourselves put comma 2 that means after 2 field I want to cross หมุนค่ะ so 1 2 change this is department 1 นะคะ let's do department 2 กับ 3 อีกทีนะคะ okay let's do department 2 เอาใหม่นะคะ click on table file click on budget sheet 2 sheet 2 นะคะ แล้วก็ line 1 you can actually click ปิดก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยdelete ก็ได้ค่ะ so we click next and next again cross table So we can do it from there as well. earlier Yeah. we can remove but sometimes it doesn't work so I think go to script and remove better so now do it the same budget year and budget year budget okay แล้วก็ใส่โอเคค่ะ finish so now my department 2 is 2003141516นะคะ ไม่ต้องแก้นะคะ because we have to delete this and we need to leave the 1 behind because Qlik View still find this as a field name make sure your budget year is the same as budget year นะคะ ต้องชื่อเดียวกันนะคะ budget ตัวใหญ่ตัวเล็กชื่อเดียวกันนะคะ 2 department 2 as department so when you have a table with the same number of field and the same name it will automatically merge together into one union ถ้าเรามี table ที่มีสมมติว่าเรามี budget year budget employee IT department 4 field นะคะจะ automatically merge 2 ค่ะ 2 อันที่ 2 department 2 ทำไมการนี้อันนี้ไม่ต้องแก้ค่ะอันนี้1ค่ะถูกแล้วอันนี้เป็น2แล้วก็3 2เอาค่ะ Why is this not working? แล้วก็คือคอมเมอร์ได้
save นะคะลองดูอีกลองดูนะคะ save แล้วก็ reload ค่ะ yes question It's not liking my code. It's exactly the same. maybe it reload let me see whether it's okay it's fine It's not blue. Basically, it's not blue here. or I don't know because you somehow I think you need to put a I think because you put your cursor here and you do a crossover in between so you copy the from go up this from is actually from the first one cut yeah yep because you actually when your cursor is here and then you go and import a new table Oh. it will cut Okay. In between. yes Now I need to be here and then. Yeah. Okay. Makes sense. Thank you. so let's try and reload and see if you have an error or no problem so synthetic key means if you have synthetic key means your table have different name ต้องเป็นชื่อเดียวกันนะคะสมมุติว่า if you have budget year ตรงนี้ค่ะข้างล่างก็ต้องเป็น budget year นะคะ budget ตรงนี้ ข้างล่าง budget นะคะตัวเล็กตัวใหญ่ต้องชื่อเดียวกันมันมีสามเรื่องค่ะ so fast so if you reload มีอะไรนะso if you see the trend นะคะแบบตรงนี้ค่ะมี2 3 4 5 6 7แล้วก็มี3 1 2 3 1 4 1ใช่ไหมคะ you can actually just copy the script นะคะ for me if you have 10 table 10 department นะคะ you go copy the script ตรงนี้ and then you just change 3 2 4 2 5 2ก็ได้ or you can go to cross table ก็ได้ but if you see the trend already you go ใส่แบบนี้ค่ะ and then this one is department 3 okay and then reload so in this case if I table viewer I should see my budget ที่มี employee แล้วก็มีหลาย department นะคะแล้วก็มี budget year กับ budget but we still have a problem นะคะ but we still have a problem we haven't finished yet Okay, so everybody have budget นะคะ so the last thing we need to do is we need to see we still have problem because budget year นะคะเรามี203มี231 32 you know we still have this is a problem because when we have few name make it to value we cross it remain อันนี้คือมี5262ที่นี่คือ2006จากตรงนั้นค่ะ so what do we need to do we need to remove the two on the side we need to just get left 4 left นะคะด้านซ้ายนะคะ4 digit นะคะอันที่5ไม่สนแล้วนะคะ so budget year left 4 we want only that ต่อไปที่ edit script ค่ะso this is where we use resident again reload นะคะ
โหลด star ค่ะโหลดทั้งหมดนะคะแล้วก็ left ของ budget year นะคะ4นะคะ S budget year 2 resident budget table so my table another one is can be budget department so it's like you are loading one more time แล้วก็เพิ่มอีกฟิลหนึ่งนะคะชื่อ left budget year 4นะคะแล้วก็ budget year 2ค่ะ resident budget นะคะแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วเราต้อง drop table นะคะ budget ทำไมต้อง drop ค่ะเพราะว่าเราเอา table A create table B นะคะแล้วก็ table A เสร็จแล้วไม่เอาแล้วก็ drop เลยค่ะต้อง drop table ถ้าไม่ drop เราจะมี synthetic key นะคะเพราะว่า budget A budget table มีทุกฟิลที่ budget department มี so if we don't drop the table it will have synthetic key and the data will be duplicate left budget year comma 4 as budget year 2 so when we use select field นะคะ we use budget year 2นะคะ budget year is wrongโหลด star ต้องคอมค่ะเดี๋ยวซึ่ง budget ขอดู table budget ซึ่ง budget หรือเปล่าจะมีตัวอย่างresident budget ไม่ใช่ต่อ resident budget ของ semi colon แล้วก็ drop semi colon ชุดนั้นแล้วก็ drop table budget เสร็จแล้วต้อง drop ทิ้งนะคะไม่เอาแล้ว drop table แล้วก็ control V ค่ะ so if you run this you should see your budget department then you should have 2 years one is budget year 1กับ budget year 2นะคะ so we are going to use budget year 2 because it is correct 2007 5 4 you know we are using only the left 4 digit correct you're not deleting things out. You go down. You know what I did? Correct. So you need to delete the 2. The one that ends with 2. So, okay. And then the column. Lawyer The last budget. column. I don't want budget view and budget view. And then you need to delete. There's no 3, so you have 2002, 3, 2. So you need to change 2. 2. 5, 6, 2, 7, 2. The rest delete. And then
to you need to copy the cross table. So you just copy load. You need to copy cross table that line. This one, dot Cross table. first one. Okay, your budget here is B capital letter. And then your budget, which one is the table name? B capital or B small? Can you go up to check? B capital. So then you need to use the capital. Job table B. Save and then reload. Should be fine. Okay, so like when you do everything, it will show you budget here and it will show you budget here too, right? Yeah. So is there any other way other than naming each and every one other than the budget here? Or can you do accept budget here? No. No, you need to Name each and every. Okay. Why this is only department one? What department one? but if you put star, we don't want the budget here, right? Yeah, because it'll show twice, right? Yeah, correct. You don't need. Yes. This is only department one. You have a synthetic key. That means your name is wrong. Can you go to your cross table again? You need to make sure every single 1, 2, 3 department has the exact same name. So if you go up to start from the first one. So budget year, budget, go down. So budget year, budget employee ID, department, I think it's here. Depart with the R here. The best way is sometimes for few names, copy and paste is the best and safe way. And then at the bottom too, you need to make sure it's the same. Should be the same as well. Reload. Okay, so that's it. So that's the complicated cross table. It will take some time, but once you do it one time, that's it. You don't have to do it one more time. So it's the first data model. So that's why for a project, we don't care about graph because graph you use a few minutes to create graph. You need good data model. So a lot of time we design data model. For example, last week ที่แล้วเราทำก็ได้ใช่ไหมคะก็ได้แต่ว่าคำถามคืออยากได้ performance ดีก็ต้องใช้เวลาหน่อย เริ่มเรามีกิจกรรมแล้ว Yeah, so you save this ไม่ได้แล้วเป็น แล้วก็พวกเนี้ยค่ะพวกนี้จะ learn about left join right join concatenate แล้วก็ security ค่ะ security is a big topic ใช้เวลาแล้วก็สนุกด้วยค่ะ security ใครเข้าดูอะไรได้บ้าง Any questions?
sounding like okay. You're going to be there for the next week class? Because you need to help me to figure out how to do this in the US. This is good. Thank you. Too sweet. Too much sugar. Too much sugar. I have to pay her 20 bucks. Sure. I was gonna ask her how much it is.